Clair de lune, ciel hématome, le long du boulevard, il allait à sa rencontre, à pas réguliers, alors que les platanes se succédaient en ligne, sans feuilles, démunis, branchages nus tendus vers le ciel bleu-jaune-vert, comme autant de squelettes implorants. Le long du trottoir, cerné d'immeubles gris, les platanes écaillés côtoyaient les réverbères, alignés en deux séries, de part et d'autre du boulevard, et il allait à sa rencontre, en marchant sur la même ligne, en suivant la ligne des squelettes implorants. Le froid gerçait les lèvres et ciselait les auréoles des réverbères, qui brillaient d'une blancheur trop intense sous le ciel bleu-jaune-vert. Ils se rapprochaient l'un de l'autre, lentement, lentement, ils se rapprochaient, d'arbre en arbre, de réverbère en réverbère. Ils n'étaient plus très loin, deux points mobiles qui évoluaient lentement, l'un vers l'autre, deux silhouettes recouvertes de couches de laine, de couches chaudes de vêtements, vêtements sombres et sans couleur, qui se fondaient dans la nuit. Il était venu à sa rencontre et s'en retournerait avec elle à son bras, la tenant par la taille, se chuchotant des mots insignifiants qui les réchaufferaient le long du trajet. Ils n'étaient plus qu'à quelques mètres, échangeaient déjà leurs sourires, et elle pressa le pas, lui pas, et l'attrapa comme elle se jetait à son cou, et s'embrassèrent, se blottirent l'un contre l'autre. Elle avait froid, le froid qui les enveloppait, les piquait de ses pointes métalliques, l'un comme l'autre, à travers leurs couches de vêtements, et il la serra dans ses bras. Il enfouit le museau sous son écharpe, baisa sa gorge qui n'était plus défendue, souffla sur la peau, l'humecta de son haleine brumeuse, courant d'air chaud, inspira son parfum citronné, les narines frémissantes de désir, puis reposa les lèvres gercées sur sa joue lisse. Ils rirent sans raison, car le froid ne faisait plus aussi mal. D'être ensemble, de se sentir bien, au milieu de ce boulevard glacé, sous le ciel hématome, ils rirent pour leur baiser, et puis du froid, ils rirent car tout était bien, puis ils se remirent en route, rebroussant chemin vers son appartement, revenant sur ses pas, le long des réverbères, ne faisant plus qu'un dans le paysage pétrifié, et un vent givré s'engouffra de nouveau dans leurs chevelures, s'insinuant dans les failles des vêtements pour les faire grelotter, et ils n'en savoureraient que davantage le contact de leur peau brûlante, déjà impatiente de se frotter, et ils se tenaient par la main en se chuchotant des mots insignifiants.